Tiap-tiap orang nang mencintai kepada Rasulullah, tiap-tiap orang nang mencintai kepada juriat keluarganya Baginda Rasulullah, untung banar. Ya, nah, itu bahasa Hadramaut, bahasa Arab nang di Hadramaut kampung di kita, nang asli banar. Yah nah, untung banar. Yah nah, untung banar. Yah nah, untung banar. Tiga kali dibulik. Apa keuntungannya? Bisyafa'ah minal mukhtar fi yaumil qiyamah. Dapat syafaat Baginda Rasulullah di negeri akhirat. Di saat para nabi, pian datangi Nabi Adam, "Nabi Adam, tulungi ulun bari syafaat," kada kawa, ujar Nabi Adam. "Aku ada baisi kesalahan semasa hidupku. Apa kesalahanku? Aku kada maasi sudah ditamati oleh Allah Ta'ala untuk jangan memakan buah khuldi. Aku maasi lawan Allah Ta'ala. Aku kada menuruti apa ujar Iblis. Tetapi ketika itu dibisikkan oleh Siti Hawa pasanganku, takluklah jiwa laki-lakiku." Jadi mulai zaman Nabi Adam jua lalakian ni pamatinya babini. Bujur kah? Bujur kah? Bujur kah? Bubuhan nang mambujurakan ni bubuhan nang suah galau. Datang wadah Nabi Ibrahim, ujar Nabi Ibrahim, "Aku kada kawa manulung, sabab aku pernah mahalabiu di dalam dunia." Pabila mahalabiunya? Katika Nabi Ibrahim mambalahi berhala nang mangalilingi Ka'bah. Ditinggali sidin saikung berhala nang paling ganal, kapak nang bakas sidin mambelah berhala digantung sidin ka panghulu berhala nang paling ganal. Begitu ditakuni oleh urang-urang pada masa itu, "Siapa nang membelah?" "Aku kada tahu," jar Nabi Ibrahim. "Takuni berhala nang ganal nang menggantung kapak di gulunya tu, tu Tuhan bubuhan ikam kalo." Nah, kada kawa, ujar Nabi Ibrahim, karena satu kesalahan mahalabiu itu aku kada pantas memberi syafaat. Datang wadah Nabi Musa, kada kawa, ujar Nabi Musa, aku pernah kada puas, aku handak banar batamuan lawan Allah Ta'ala, seolah-olah aku kada yakin bahwa Tuhan itu memang benar-benar ada, kada kawa aku memberi syafaat. Lalu siapa nang di dunia itu di tangah-tangah umat berteriak, "Ana laha, ana laha, ana laha, aku nang kawa," ujar Rasulullah, memberi syafaat, "aku nang kawa, aku nang kawa." Mulai dalam dunia urangnya nang pian sanjung-sanjung ni, siang malam memilih hidup tersiksa, kada batimbun makanan, kada batimbun harta, memperhatiakan umat nang pada zaman itu. Nang kita ini masa setelah sidin kada pernah tatamu lawan sidin, kada pernah ditamui oleh sidin, diganang sidin, dirindui sidin, dicintai sidin, didoakan sidin, diperhatikan sidin. Kada batamuan di dunia, di akhirat kena, ketika pian abuk meminta pertolongan, kada kawa, amal pian rusak karena keangkuhan, ibadah pian rusak, Rasulullah nang berteriak di tengah-tengah urang banyak. Di saat pian panik mencari pertolongan, Rasul mengatakan, "Ana laha, ana laha, ana laha." Ujar para malaikat, "Pernahkah ikam di dunia membantu Rasulullah?" "Kada pernah, karena ulun kada sejaman." "Mana catatannya?" "Buka." "Tetapi ulun pernah menghadiri maulid di Masjid Al-Hidayah pada tahun 1443 Hijriah. Lahir dari hati ulun nang paling dalam mengimani, mengharapkan akan syafaat Rasulullah." Maka ujar malaikat, "Selamat, ikam ada beisi catatan bahwa ikam diberi syafaat oleh kekasihnya Allah, yakni Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam." An, alhamdulillah, mana sudah takumpulan, kampung babarkat, hidup kita babarkat, doa kita diijabah oleh Allah, hasil panen berlimpah ruah itu berkah. Kampung kada ditembaki urang, kada diserang urang, kadada terjadi peperangan, itu rahmat dan berkat. Syukur alhamdulillah. Lewat mana? Lewat lidah kita bersolawat kepada Rasulullah, kemudian hidupakan sunnah-sunnah Rasulullah. Masjid sing ganalan, jangan sampai diulah kaya gereja seminggu sekali, hari Jumat aja hanyar hibak. Hari-hari biasa manusianya sakampung 1000, 2000, 3000 penduduknya, sembahyang magrib sesap aja kada hibak. Begitu sembahyang isya tatinggal balalimaannya. Pas sembahyang subuh tatinggal pemborong di masjid ini. Siapa pemborong? Sidin nang bang, sidin nang komat, sidin nang jadi imam, sidin nang jadi makmum, sidin jua nang kada sawat tuntung sembahyang bulik. Mau di sidin ini hari-hari aku sorangan aja. Pemborong ngarannya, kasihan. Jangan sampai kita baulah masjid tetapi menjadi nang disebutkan oleh baginda Rasulullah. Apa nang disebutkan oleh Rasulullah? Kata baginda Rasulullah, akhir zaman mendekati kiamat, rumah ibadah bermegah-megahan, tetapi kemakmuran isinya kadada. Nah, kenapa jadi mandam? Iya, ditembak Habib kita sakampungan. Ulun kada katuju kena tembak. Tarus. Sudah, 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 sudah. Di luar nih, di luar. Kepadanya kami persilakan dengan segala hormat. Hanafi hari ini bin Muhsin Bahasyim. Kepada beliau kami persilakan dengan segala hormat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, Bu, kalimatnya singkat, tetapi salam itu Rasulullah memperjuangkannya dengan darah dan keringat. Salam itu kemudian yang dijadikan oleh musuh-musuh Islam sampai sekarang. Mereka mengukur dan menakar kita orang Islam lewat salam yang kita tebarkan. Apa yang mereka ukur? Seberapa kuat persatuan dan kesatuan kita umat Islam, seberapa kuat dan gigih orang Islam dalam membela agamanya, menghidupkan agamanya, mereka mengukur dari salam yang kita tebarkan. Dan salam itu kalimatnya singkat, akan tetapi sempurna karena Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyebarkannya. Setelah diteliti, tidak ada salam yang lebih sempurna selain dari salam yang disebarkan oleh Baginda Rasulullah. Untuk itu, sekali lagi, kita bersama-sama, ulun mengucapkannya, itu sunnah pahalanya, pian nang menjawab, mendengarkan, wajib hukumnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah, wa bilhamdulillah. Pun juga kalimatnya singkat. Ketika kita ini kada kawa menghitung, kada kawa mengukur nikmat nang Allah berikan, begitu banyak. Hari-hari ini aja kada terhitung, apalagi dikumpulakan nang puluhan tahun umur kita. Tapi luasnya rahmat Allah dengan kasih sayang Sidin, dengan kalimat tahmid yang singkat itu pula, maka Allah mencatat dan menjadikan kita sebagai hamba nang bersyukur, bukan hamba nang kufur. Maka dengan banyak kita bertahmid, insya Allah, Allah akan menambahkan kebaikan kepada kita. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah kita haturkan. Alhamdulillah, siang hari ini kita terkumpul di Masjid Al-Hidayah, Desa Tinggiran Tengah, Kecamatan Sari Makar. Sengaja ulun supaya pian protes. Alhamdulillah, kita mengucapkan puji syukur kehadirat Allah. Salawat dan salam kita baca, kita haturkan, kita puji Baginda Rasulullah, kita muliakan Baginda Rasulullah karena memang Sidin sangat amat mulia, tidak ada tandingannya, sebab Allah nang memberikan kemuliaan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa li jami' ashabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadirin kaum muslimin dan muslimat jamaah Masjid Al-Hidayah Desa Tinggiran Baru. Nah, ini tuh protes ya. Yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah kita berkumpul di sini memuliakan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkenankan diri ulun dulu pribadi beserta rombongan pertama mengucapkan terima kasih lawan pian berataan. Karena alhamdulillah kita hari ini bersilaturahmi, bertatap muka. Walau ulun rancak mendangar nama Tinggiran ini, hari ini pertama kali ulun alhamdulillah sampai ke Desa Tinggiran Tengah ini. Syukur alhamdulillah, senang dan gembiranya hati ulun. Nang kedua, ulun meminta ampun maaf lawan pian, minta ridho, minta halal dunia dan akhirat, karena banyak bisi salah dan dosa lawan pian. Terutama hari ini, pian sakampungan mahadangi lawas banar. Ulun tadi jam 9, alhamdulillah sudah di pelabuhan feri, jam 9 pagi. Lalu kaya ular panjangnya antrian di pelabuhan feri. Kemudian inya mungkin karena panjang, lalu keluar masuknya feri itu nang turun naik itu maulah lambat, macet, padat, sehingga 2 jam lebih di pelabuhan feri. Ujar ulun, jarang aku ke feri. Julak, jakanya jalan darat tadi sampai sudah kita ini. Ya kalo, tapi pasti ada hikmahnya, kada boleh disesali, ya kalo. Nang penting ulun ni baganangan sabuting banar ai. Busiah jar ulun kita dipukuli urang tinggi banar. Minta reda ulun, pian ridho ja kalo maampuni kesalahan ulun. Kedua, jadi nanya nang reda nah. Ikhlas haja kalo pian? Alhamdulillah, pian ikhlas minta reda ulun. Kemudian perkenankan ulun menyampaikan rasa hormat dan takzim ulun kepada para habaib, syaraib, para alim ulama, guru-guru agama. Kita doakan mudah-mudahan sidin disehatkan oleh Allah jasmani rohani, dipanjangkan umur oleh Allah, dikabulkan hajat oleh Allah, dimudahkan jalan sidin dalam menuntun kita ke jalan nang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sidin senantiasa digembirakan oleh Allah dan dalam keadaan akhir kalam husnul khatimah. Amin. Allahumma amin. Selanjutnya, salam hormat ulun untuk pian barataan, rombongan maulid, kaum muslimin dan muslimat, para tetuha-tetuha nang berhadir di sini. Sekalipun ulun kada menyebut nama pian satu persatu, karena kalau nama pian ni ulun sambat satu persatu, ulun paksa batakun lawan pambakal dulu. Siapa-siapa ngaran pian? Nah, jadi ulun artinya minta ridho kada menyebut pian tanpa mengurangi rasa hormat ulun. Tentunya tidak lupa juga nang ulun sayangi dan hormati bubuhan Paman Pentol, Paman Es, nang meramaikan maulid pada siang hari ini. Insya Allah kita hari ini kada lawas lagi, karena tadi pian sudah talawas mahadangi, ya kalo? Jangan lawas-lawas, satumat lagi juhur nih, ya kalo? 10 menit lagi. Setuju ja kah pian kita sampai asar aja? Sumat aja, karena ulun biasanya sampai isya dulu makannya. Iya kah? Iya, tahan aja lah. Tahan aja lah pian sampai asar. Ulun kada tahan ulun sampai asar. Ulun minta dengan segala hormat pian sabarataan badiri dulu satumat. Allahumma sholli ala sayyidina, suruh badirian supaya hilang ngantuk lawan panat. Alhamdulillah, mudahan kita hari ini digembirakan oleh Allah karena berkat memuliakan lahirnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi sudah dikumandangkan oleh qori kita dengan merdunya, dengan khidmatnya, dengan khusyuknya, dengan syahdunya. Lantunan ayat suci Al-Quran yang terkait tentang keistimewaan hamba Allah, kekasihnya Allah, yakni baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Sadaqallahul azim. Wa qala aidan, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a, wa sayajzillahu syakirin. Sadaqallahul azim. Mudahan dengan berkat tadi dibacakan ayat suci Al-Quran, turun rahmat ke tengah-tengah kita, ke lingkungan kita, keluarga kita, kampung kita, dijauhkan daripada bala, bencana, musibah, dijauhkan daripada segala penyakit serta fitnah daripada kita seberataan. Amin. Allahumma amin. Silahkan pian dudukan kembali. Wa ala ali Sayyidina Muhammad wa li jami ashabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasulullah kita muliakan hari ini. Apakah Rasulullah tu bila kada kita muliakan, sidin kada mulia? Kada. Apakah Rasulullah tu bila kada kita peringati maulid sidin sehingga kemuliaan Rasulullah tu kada nampak? Kada. Biar kita kada memuliakan, biar kita kada memperingati lawan maulid sidin, tetap baginda Rasulullah mulia. Kenapa? Karena kemuliaan Rasulullah Allah nang memberikan, tidak ada nang mampu mencegahnya. Akan tetapi, baapa kita bakumpul memuliakan Rasulullah dalam peringatan hari kelahiran sidin? Itu wujud rasa syukur kita hamba Allah Ta'ala, umat sidin nang hidup masa setelah sudah Rasulullahnya kadada. Kenapa? Karena kita kada sampat mendangani Rasulullah tulakan perang. Kita kada mendangani lawan Rasulullah mahabisakan banih gasan perjuangan membela agama Allah Ta'ala. Kita kada mahabisakan harta, kita kada mangorbanakan tenaga pada tulakan perang sampai manumpahakan darah, sampai mawakafakan panyawaan kita, sebagaimana para sahabat melakukan itu mendampingi perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi, Begitu kita bermunajat kepada Allah, berdoa kepada Allah, kita handak surga nang paling tinggi, Firdaus. Kita handak surga nang takumpul dengan baginda Rasulullah. Bujur kada? Bujur kada? Bujur kada? Bujuran. Nah, handak masuk surga takalumbur lawan Rasulullah, tulak perang kada, mahabisakan harta kada, berjihad fisabilillah kada, kemudian bailmu rusak jua karena sombong, baamal rusak jua karena riya, baibadah rusak jua karena angkuh dan takabur, lalu kadada baisi kebanggaan nang dibawa ke hadapan Allah Ta'ala. Maka satu-satunya jalan kita urang nang hidup masa setelah baginda Rasulullah ini adalah berdoa, berharap, mendekatkan diri dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermunajat melalui bersolawat. Perang sudah kada, habis harta kada, bersolawat kada jua. Rasulullahnya kada minta puji, kada. Rasulullahnya kada minta rayaakan, kada. Tetapi Allah Ta'ala nang ampun kekasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah nang handak melihat. Ujar Allah Ta'ala, ikam meminta lawan aku supaya dimasukakan dalam surga nang tertinggi, takumpul lawan kekasihku. Apa dulu nang ikam gawi? Ikam kada umpat perang kaya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman. Ikam kada menghabisakan harta seperti mereka, kada menghabisakan tenaga. Lalu apa nang ikam perbuat? Maka Allah memberi jalan kita. Ya ayyuhalladzina amanu. Dikiau oleh Allah Ta'ala. Wahai orang-orang nang beriman. Handak masuk golongan orang beriman kah kada? Handak dimasukkan golongan orang beriman atau kada? Handak. Amun handak dimasukkan Allah Ta'ala dalam golongan orang beriman, berarti maasi-asi ni nang bakiau Allah Ta'ala. Baapa Allah Ta'ala mengiau? Sempurna panggilan sidin. Allah mengiau, kemudian Allah Ta'ala ada nang disuruh sidin. Baapa? Allah menyuruh baapa sidin mengiau kita? Sallu alaihi wa sallimu taslima. Dikiau Allah, disuruh Allah, diupah Allah. Sempurna kada Allah Ta'ala? Bisa mengiau, ada nang disuruh, upahannya ada. Kita menyuruh kakanakan aja gin, "Hei, tuh, sini. Tukarakan aku pentol ke muka wadah paman nang bapayung pelangi warna-warni itu nah." Tu pamannya sikung sudah menutup payung, kasungsungan bulik pamannya. Habis kira-kira sudah pentol paman. Tukarakan pentol wadah paman, mau kakanakan. Datang, imbahnya tuntung menyuruh kakanakan menukar pentol. Nah, ini upahan ikam tadi, balain pentolnya atau balain duitnya gasan ikam nukar pentol. Allah Ta'ala lebih sempurna. Dipanggil sidin, "Wahai orang nang beriman." Ketika kita tadi handak masuk golongan orang beriman, berarti maasi tapanggil. Bila kada heran-heran, berarti kadada harapan handak jadi urang beriman. Sallu, ujar Allah Ta'ala, memerintahkan kepada siapa? Umatnya Rasulullah. Ya kita. Bersolawatlah kamu kepada kekasihku baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upahannya napa? Alaihi wasallimu taslima. Niscaya gasan ikam senantiasa kubariakan keselamatan. Napa itu senantiasa dan napa itu keselamatan nang dimaksud oleh Allah Ta'ala? Lalu pian dapat kemurahan pintu rezeki, lalu pian dapat kemudahan dalam hal menuntut ilmu, lalu dapat ketentraman pada lingkungan, lalu pian dapat pintu-pintu kemudahan bausaha, nang bahuma tadinya saborongan, kolehan cuman sebelek, insya Allah berkat pian imbah besolawat saborongan dapat kolehan 500 belek. Ya kan? 500 belek itu termasuk sedikit, tapi ada saborongan tu kolehan 500 belek. Belek nang belek susu sampai. Ayo, berkat besolawat itu tuh pian. Jadi amun pian batakun datang wadah bubuhan para habaib, batakun wadah guru-guru, "Guru, napa amalannya pintu rezeki?" Jawabannya pasti napa? Salawat. Napa guru amalannya supaya mudah menuntut ilmu? Jawabannya salawat. Napa guru amalannya supaya pintu rezeki ulun bausaha, betoko ni macam-macam rami bejualan? Salawat. Eh, nang batakun ini pina tatamu salawat tarus, timbul mahawai. Umai salawat, salawat tarus, kada lagi kah amalan nang lain? Salah pian maanggap remeh salawat. Salawat ini gawiannya paling sederhana, paling ringkas, paling nyaman, tetapi hadiahnya paling ganal. Kenapa? Orang nang bersolawat sudah pasti berzikir. Urang berzikir aja kada kawa, belum tentu bersolawat amun kada baastilah bersolawat. Kenapa jadi demikian? Coba pian halusi, pikirakan, carii. Napa nang kita temukan? Di setiap solawat, kadada solawat itu nang kada didahului, nang kada dimulai dengan menyebut nama Allah. Coba cari pian solawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tadahulu menyebut Allah kah tadahulu menyebut Rasulullah? Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Tadahulu menyebut Allah atau tadahulu menyebut Rasulullah? Tadahulu menyebut Rasulullah. Makanya setiap urang bersolawat pasti berzikir. Makanya urang nang bersolawat itu dapat keberkahan dari Rasulullah, juga dapat rahmat dari Allah Ta'ala. Bagaimana itu bentuk rahmat? Tadinya pian pemusangan bila ada sedikit masalah, kemudian Allah bukakan pikiran pian, Allah bukakan ketenangan dalam hati pian. Tadinya kada kawa pina kena musibah, kena masalah sedikit, pusangnya luar biasa. Alhamdulillah, pina batuha bapikir, itu rahmat Allah Ta'ala, itu berkat syafaat baginda Rasulullah. Jangan pian menafsirakan nang ngaran rahmat dan berkat itu jumlah lawan angka aja. Ini kada, ambahnya hari ini jar, aku bejualan pepolehan 100 ribu. Isuk bejualan, kenapa aku jar sudah banyak baca salawat, 80 ribuannya dapat. Maka bila membaca salawat ni bertambah, jumlah tarus nang dihitung. Padahal ada nang lebih daripada jumlah dan angka. Napa itu? Hari semalam jadi urang pamusangan, hari ini jadi urang tapanjang akal pikiran, itu berkat. Bujur kah kada? Bujur kah kada? Nah, amun bujur, sekali lagi bawa berdirian. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Aja kalau pian ulun suruh berdiri, ikhlas sajalah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kada minta muliaakan, karena Rasulullah itu sifatnya napa? Fa arsala ilaihim asyrafa khalqihi wa ajalla abidihi rahmah. Rasulullah itu sallallahu alaihi, Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu membawa rahmat bagi sekalian alam. Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu hamba pilihan nang dikehendaki oleh Allah, bukan sidin nang mencita-cita supaya menjadi mulia. Urangnya belum lahir, tanda kemuliaannya sudah disebutkan oleh Allah Ta'ala, belum lahir lagi. Begitu urangnya dilahirkan pulang, masya Allah, luar biasa. Pian bayangkan, andai kata kita hidup zaman 1400 tahun nang lalu, saat di mana Rasulullah dilahirkan pada malam 12 Rabiul Awal, tahunnya tahun gajah, ulun yakin amun Allah menanamkan iman di dalam hati pian sebagai urang nang diselamatakan sidin di dalam dunia sampai akhirat, pasti kada tahan. Jantung pian pasti geladupan kegembiraan menyambut malam kelahiran baginda Rasulullah. Banyu mata pian pasti kada akan bisa pian bendung, karena apa nang Allah khabarkan pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nang membawa khabar sebelum lahirnya Rasulullah, para nabi dan rasul sebelum sidin sudah menyebutkan akan datang seorang nang menjadi penghulu nabi dan rasul nang terakhir, akhir zaman tidak ada lagi nabi dan rasul setelah sidin. Pian menemui masa itu, uma ya Allah, ulun kada kawa membayangkan. Bi abi wa ummi akhbirni an awwali syai'in khalaqahu Allah qabla al-asya. Qala ya Jabir, inna Allah khalaqa qabla al-asya nur nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurih. Itu nang dibaca tadi oleh rombongan maulid, maulid Habsyi yang tadi dibaca. Habsyi kan, berjanji kan? Habsyi kan? Oh, iya. Maulid Habsyi rombongannya urang mana? Tinggiran jua kan? Tinggiran jua lah, alhamdulillah. Bubuhan bujangan. Mudahan nang bujangan ni lakas bebini langsung dua, tiga, ampat aja. Nang sudah bebini mudahan bertambah. Cuman harus tahan, syaratnya bebini banyak tuh harus tahan. Tahan napa? Amun kada tahan, kada kawa bebini banyak. Tahan dipukuli bini. Silahkan pian dudukan kembali. Nyaman tu. Kasihan. Ada nang mangantuk, panas, sudah uyuh 3 jam, 4 jam sudah ngadai, ya Allah, kada jangkau. Ada nang bangkak rasto. Ada nang burut baganal. Minta rela amun bagaya, nah. Lalu kita, itu tadi nang dibaca di dalam rawi maulid, membicarakan tentang Rasulullah sebelum sidin dilahirkan. Disebutkan di dalam hadis qudsi. Apa itu hadis qudsi? Hadis qudsi itu kedudukannya di tangah. Di tangah dari apa? Dari Al-Quran dan hadis Rasulullah. Al-Quran firman Allah, perkataan Allah, kalam Allah Ta'ala, tertulis termaktub dalam kitab suci. Itu tertinggi kitab kita. Di bawah daripada Al-Quran, hadis qudsi. Hadis qudsi ini siapa? Nangapa? Hadis qudsi ini perkataan Allah, tapi kadada dalam kitab suci Al-Quran. Terima kasih. Itu hadis qudsi. Oh, tisu. Ulun kira amplopnya badahulu. Minta rela, ulun bagaya aja soal amplop tu lah. Ulun datang ke sini ikhlas aja karena ulun mendengar kabar bahwa pinggiran Anjir Tamban ini adalah artinya masyarakatnya penghasilannya bahuma. Bujur lah? Iya kan? Bahuma, sebahagian besarnya bahuma. Tapi di setiap perjalanan di Tamban, di Anjir, di pinggiran sampai hari ini, jar ulun, aneh, ulun kada percaya bahwa masyarakat di sini bahuma. Kada percaya. Kenapa? Buktinya kadada. Ulun lewat tadi kumpai aja. Ya. Nah, lalu kumpai itu pulang amun anu ulun takuni nang di higa tadi guru hadir bilang napa nih? Anu, Bib ai, jar, sudah musim katam, balum batanam lagi. Ulun bilang biar batanam, ulun kada percaya ulun biar. Biar nang manguning banih kada percaya. Kada percaya ulun. Kenapa? Ulun ni urangnya kada mudah percaya hal-hal nang kaya itu. Ulun hanya percaya apabila pian nih membuktiakan lawan ulun dengan cara dalam mobil ulun tu ada empat atau lima karung banihnya. Hanyar ulun percaya. Biasanya ulun kada percaya. Itu nah kaya itu nah, banyak ya kalo karungnya. Itu melihat ulun bantal aja gitu. Bantal gitu melihat ulun. Kecuali terbuat ke dalam motor ulun tu lima enam karung, hanyar ulun percaya. Allah, ulun begaya lah, begaya ulun lah, minta rela, begaya aja. Tapi jujur, ulun berharap buhan pian maanggap. Inggih, kada usah, kada usah, ulun begaya aja, begaya aja. Masalah banih, masalah baras, begaya. Ulun ikhlas datang ke sini. Amun handak bapapinta jua, ulun lawan pian aja dah. Kada usah nang bakarung-karung, kada usah, ulun minta salitar ja. Tapi samasjid ai. Nang kadua, nang maulah ujar ulun, ulun ragu-ragu, ulun tu ada bisi hobi makan kanas. Kanasnya tu warnanya putih, lain nang kuning tu. Bulat, ujar urang manyambat kanas tamban. Kada suah ulun disangui urang kanas di Tamban, kada suah. Inggih. Nah, artinya bubuhan pinggiran lah nang mampu manyalamatakan kebenaran itu. Apabila ada kanas di dalam motor ulun lawan banih segala baras tu, hanyar ulun percaya. Kegembiraan hati kita ini menjadi pertanda bahwa Allah mengganjar senang hati kita di dalam dunia, lebih Allah senangkan nanti hati kita di akhirat, karena dikumpulkan bersama baginda Rasulullah. Dicatat hari ini bahwa kita merindui lawan Rasulullah, bahwa kita merasa dan mengakui kita kada membantu berjuang lawan Rasulullah, memuji sidin setahun sakali, barang takumpulan di masjid, kumpulakan banihnya, kumpulakan sapinya, kumpulakan ayamnya, hintalunya, biawak segala macam. Ayu mangawah, pian tapaluh leher mangancang tarpal, batarpal jua kah, Dik? Batarpal. Tapaluh leher pian mangawah, nang mancari kayu, nang bamasak, ibu-ibunya, masya Allah, sakali bulik ka rumah, nah, bawa motor gatah. Bamasak kasihan tapaluh leher, setiap cucuran keringat pian dicatat oleh para malaikat bahwa pian umat nang rindu handak bersama-sama dengan baginda Rasulullah dalam dunia sampai akhirat. Disebutkan tadi bi abi wa ummi akhbirni an awwali syai'in khalaqahullahu qablal asya. Qala ya Jabir, innallaha khalaqa qablal asya nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kita persingkat, balum lagi langit dan bumi diulah, balum lagi matahari, bulan, bintang diciptaakan, Allah Ta'ala zat sidin maha sempurna. Lalu zat Allah nang maha sempurna sidin marahasiakan di mana keberadaan sidin. Ini bicaranya tauhid dan tasawuf. Ketika Allah menghendaki dalam kekuasaan sidin, bahwasanya zat Allah Ta'ala ini jangan pian cacarii. Cukup iman itu sudah segala-galanya. Amun pian handak mencari ini. Nah, ini napa nih? Ini napa nih? Napa nih? Bacangkir, baisi banyu, ada setrup, ada teh, apa ada es batu. Bujur kan? Nyata kalo nih? Nyata lah? Belum, belum nyata. Ini hanya akan nyata bila kita buktikan bersama-sama. Kada mungkin ini semasjidan, ulun mewakili dia. Alhamdulillah, dasar bujur es setrup. Lalu nitu es setrup, ada kupi, ada jua teh, ada jua susu setrup, macam-macam minuman, ya kalo. Gelasnya ada, gelas tu umpama iya batang tubuh kita manusia. Banyu tu napa? Iya isi nang ada dalam diri kita macam-macam. Ya kalo? Apa ujar urang bahasanya, komponen-komponen dan elemen-elemen manusia. Lalu kemudian ada isinya kupi, ada isinya gula, diharu menjadi satu. Lalu nang haus ni bakahandak, aku handak minum kupi supaya hilang haus dan senang tenggorokan aku. Lalu mahirup. Berasa kada banyunya? Berasa kada kupinya? Berasa kada gulanya? Berasa kada hilang hausnya? Berasa kada senang hati karena tulus kahandak handak meminum banyu kupi? Berasa kah kada kah? Nah, ulun betakun nang berasa kupi tadi, kupi tu bebiji kah sebelum bebubuk atau langsung ada dalam gelas kaya itu aja kah? Babiji. Gula tu babiji kah sebelum diharu atau langsung rasa manis tu ada kah dalam banyu kupi? Babiji. Nah, pian ulun suruh kada usah mencari Allah Ta'ala. Ulun minta cariakan bijian kupi dalam banyu tu aja, dapat kah mencari? Bijian gula dalam situ dapat kah mencari? Kada dapat. Tapi wani kah memungkiri bahwa gula dan kupi tu kadada dalam banyu? Wani kah memungkiri? Kaitu jua. Makanya bepander tauhid dan tasawuf, hati-hati. Paham-paham dulu, mengerti-mengerti dulu, memisah. Cari guru nang bujur-bujur, nang mursyid mampu membimbing kita. Jangan hanya beguru nang duduk di warung, Allah Ta'ala dipander, besaung ayam, Allah Ta'ala nang dipander. Allah Ta'ala tarus, wah, jar segala, pina kuat banar keyakinan, giliran kada baduit, uma luar biasa pusangnya. Zat Allah Ta'ala sempurna, terpisah. Wahdahu la syarikalah, esa. Sempurna Allah Ta'ala pada zat sidin, lalu sidin ada baisi af'al ngarannya, lain pulang bicaranya. Af'al lawan zat kada sabuku, lain. Af'al ni kelakuan Tuhan, model pian baisi kahandak. Lalu kahandak tu pian nah, handak manukar misalnya gaduh-gaduh di muka gang jembatan, nang pian suruh anak buah pian. Piannya kada perlu ka warung situ, atau pian telepon aja, datang gaduh-gaduhnya. Tu ngarannya pian bakalakuan, bukan pian nang turun. Lalu Allah Ta'ala beraf'al atau bakalakuan, sidin beraf'al bakalakuan itu pulang makin sempurna, sidin ada baisi ngaran sifat. Nah, tiga sudah, zat lain, af'al lain, sifat lain. Dalam sifat nang 20, hafal kalo kita sifat 20? Nang wajib dikenal bagi Allah Ta'ala. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsih, wahdaniyat, qudrat, iradat. Nah, qudrat, iradat dalam sifatnya Allah Ta'ala. Sidin kuasa dan berkehendak, lalu sidin handak menunjukakan kesempurnaan sidin dengan kelakuan sidin, af'al sidin, lawan sifat sidin ditampaiakan sidin. Apa nang sidin gawi? Ia menciptakan nur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu nur baginda Rasulullah ini nang disayangi sidin, nang dicintai sidin, nang dikasihi sidin, umpamanya sama kaya sidin maulah banyu. Sempurnalah banyu amun ditanai aja di tangan. Allah kemudian menyempurnakan, maadaakan gelas, maadaakan gula, maadaakan kupi, kaya itu jua diciptaakan Tuhan langit, bumi, semesta raya ini, bulan, bintang, sampai nur itu dikandung pada gelas nang sebenarnya, yakni pada batang tubuh nang disebut bernama Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Itu kuasa Allah, itu kehendak Allah. Jangan pian menyekutuakan Allah Ta'ala, ya Rasulullah, karena dalil tasawuf jar ada Allah ruhun wa Muhammadun jasadun, tu kalam sidin harus bisa kita pisahakan. Amun kita kada memahami makna bahasa tasawuf dengan ilmu mantik, dengan ilmu balaghah, dengan tasrif nang benar, nahwu belajar, sorof belajar, tarikh belajar, mantik belajar, balaghah belajar, kada paham makna ucapan tu kamana, iya nang segala sesuatu memahami sakahandak hati, jadi sabuku. Oh, Allah Ta'ala ruhnya, Muhammad jasadnya. Baarti artinya kahinakan kita ini, iya Allah Ta'ala nang menyatu dengan jasad kita, lalu sabuku sana. Tu kalam Tuhan. Zat Allah tetap rahasia, kada bertempat, kada berada di mana-mana. Sidin kuasa dan sidin dalam sifat sidin nang bakahandak tadi, sidin kada handak diketahui umat, diketahui hamba di mana andakan sidin. Amun pian belajar tasawuf, bapadah tahu di mana andakan Allah Ta'ala, baarti pian kada berbeda dengan urang Nasrani. Napa jar urang Nasrani? Tuhan turun ka muka bumi ini dalam wujud berupa Nabi Isa, anak Tuhan. Nah, amun pian memahami demikian, maka pian sama lawan mengatakan Rasulullah itu jelmaan Allah Ta'ala nang turun ka bumi. Berarti Tuhan kita kada sempurna, perlu turun mengurus bumi, perlu hadir. Kada. Nang hadir itu kalam sidin, sifat sidin, af'al sidin, asma sidin. Zat sidin tetap rahasia, kada usah mencari ikungan zat. Tuh, cari ibukuan kupi lawan gula tadi aja kada dapat kita mencari. Tapi kada kawa dipungkiri bahwa kuasa Allah berkehendak kita hidup, hidup kada? Bahwa Allah berkuasa menjadikan mata kita melihat, telinga kita mendengar, utak kita kawa berpikir, hidup kada? Hidup. Itu bukti bahwasanya Allah Ta'ala sempurna, tapi jangan dipadahakan jadi bukti bahwa kita ini ikungan Tuhan. Ya bungul. Kalau gelasnya nih ganal banar susu sadrom ini, cuman disuruh minum kada. Lalu haus, mesin tu panas. Nah. Ini model memulut, memulut anggur ada ya ini nah sapiringan. Bagus saja anggur ni, bagus, nyaman dimakan buah-buahan. Setrup ni nyaman diminum, ada nang panas, ada nang es. Terima kasih banyak ulun lawan panitia. Ulun nang tersinggung lawan takutan kambang ini. Jadi apa ini nih dimakan kah? Potongan sate ini kambang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus kah? Karena kita acara kelima sembahyang zuhur berjamaah lah. Kita ada di masjid, sekarang sudah terlewati waktu sembahyang. Kena jar urang pemaulitan banyak, ya tinggal sudah sembahyangan, urangnya kadada, maka di masjid kemana ah? Nah, jadi sembahyangan kita bainilah. Nah, imbah sudah sembahyangan tuh, insya Allah makanan. Bujur kah? Panitia, pemakanan kah? Ulun pun bujur dulu, padahal tadi macam-macam dipa, ada sate minjangan, ada burung bubur, ada burung napa-napanya, iwak segala macam-macam, haruan, papuyu, cacapan, babanam, bubuhan di sini. Ujar Guru Halil tadi mana? Guru Halil tadi. Ya, maka pulang menyampaikan tadi, inggih, mohon maaf, Guru. Jar Guru Halil tadi, panitia dipa sampaiakan lawan jamaah. Kena handak babagi duit, jar lawan jamaah yang berikan panitia bagi duit 100.000 seorang. Tarus kan? Sampai 10 ikung nang mahal-mahal tarus, tarus kan? Nah, nang pian menyuruh tarus, sekali lagi berdiri. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, itu tadi ya Allah, ada zat Allah, ada sifat Allah, ada af'al Allah, ada asma Allah, kelakuan Tuhan sempurna, sidin menjadiakan Rasulullah, tasarah sidin ai, sidin kuasa. Tasarah sidin ai handak menjadiakan langit dan bumi. Lalu disebutkan tadi dalam hadis qudsi dan rawi maulid, ujar rawi maulid menyebutakan sebelum diulahakan segala sesuatu nur Rasulullah nang badahulu dijadikan. Ujar Allah Ta'ala dalam hadis qudsi sidin, "Laulaka, laulaka ma khalaqtul aflak." Bahasa kita Banjarnya, ujar Allah Ta'ala, "Aku kada maulahakan langit dan bumi ini jaka kada karena lantaran kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Kurang tegas napa lagi Allah Ta'ala menjelasakan? Jadi dunia ini diulahakan Allah Ta'ala kada gasan kita. Allah Allah menciptakan, menunjukakan kesempurnaan sidin dengan kasih sayang sidin kepada Rasulullah. Jadi kita hidup di dunia menumpang. Lawan siapa? Lawan rahmat Allah. Nang rahmat itu untuk kita melewati, disebarkan dengan lewat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya tidak ada alasan bagi kita, urang nang berilmu sombong, urang nang baamal angkuh, urang nang banyak bisi ibadah merasa diri paling baik, urang nang betahta merasa diri paling hebat, nang baharta merasa paling kuat, lalu nang ketika hidup di dunia sifat-sifat nang kaya itu nang munculan, nang beilmu kada sedikit nang sombong, nang baamal kada sedikit minta tangguhnya, nang beibadah kada sedikit luar biasa angkuh lawan sombong-sombongnya lawan cakah-cakahnya. Merasa rajin beibadah, turun ke Masjid Al-Hidayah, urang sembahyang lima kali dalam sehari semalaman. Saking rajinnya urang ini tujuh kali ke masjid. Hah? Siapa misalnya ngarannya? Amang Idar. Darsani, dikiau Amang Idar, adakah sini? Kadada lah ngaran Amang Idar? Ada lah? Adakah kadada? Mun ada, angkat tangan. Amang Idar tujuh kali ke Masjid Al-Hidayah sembahyang, imbah itu sikungnya Opek. Taufikur Rahman ngaran, adakah sini? Adakah? Nah, masya Allah, minta rela ulun. Kesamaan nama tidak disengaja itu fiktif belaka. Opek sembilan kali ke masjid, baapa, subhanallah, sembahyang lima waktu rajin banar. Minta rela lah Amang Opek lawan Amang Idar. Minta rela, rela aja kah pian? Rela aja kalo pian lah, Amang sama. Nah, amun pian rela, bawa tukar. Silakan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bagus sudah rajin sumbahyangnya, bagus sudah rajin bejamaahnya lima kali, nang dua kali ini baapa? Tahajud kah? Kada. Sembahyang duha kah? Kada. Nang dua kali ini kebetulan di rumah kadada WC-WC lawan kamar mandi. Jadi bisukan umpat dairah, sore umpat mandi di masjid. Lalu muncul dalam hati, ujar nang penyumbahyang, "Bah, bubuhannya ini nang dudukan di bawah gardu ini masuk neraka ini." Baluman sumbahyang, sudah pahalanya dirusak oleh keangkuhan diri. Ujar nang banyak baamal, sombongnya luar biasa. Masigit tu jaka kada aku kada baatap. Masigit tu jaka kada kami kada bapalataran. Masigit tu jaka kada aku kada bakipas angin, sarabanya aku. Begitu pau, mati, habis umur masuk ke liang lahat. Ditakuni oleh bubuhan nang badua, Munkar lawan Nakir. Begitu ditakuni kada kakaruan tapuh, dagum dipukulinya oleh nang sikung. Nang sikung tukang takuni, nang sikung tukang pukuli. Lalu handak manyalamatakan diri, "Malaikat, aku lagi di dunia penyumbahyang." "Kada kawa, ikam rusak pahala sumbahyang ikam oleh kesombongan ikam." "Oh, aku rajin baamal." "Kada kawa, rusak oleh keangkuhan ikam." "Aku ni luar biasa beilmunya lagi di dunia." Ai, sabarataan ilmu nang ikam banggaakan, amal nang ikam angkuhakan, ibadah nang ikam gawi, barataan tu mulai geretek hatinya, utaknya, sampai ka anggota tubuhnya, Allah Ta'ala jua ampunnya nang minjami lawan ikam, nang mana ikam bawa sombong di hadapan sidin? Kada pang. Lalu aku baharta lagi hidup, harta nang ikam kawa bacari awak sehat, utak kawa mamikirakan kaya apa caranya supaya bapanghasilan, itu Allah Ta'ala nang mainjami. Kada kawa, di sini kada payu ikam sombongakan. Lalu akhirnya kemana malaikat, aku minta pertolongan. Satu-satunya urang nang kawa manulung ikam adalah Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo. Kullu man habbakum ya, ya. Tiap-tiap orang nang mencintai kepada Rasulullah, tiap-tiap orang nang mencintai kepada juriat keluarganya baginda Rasulullah, untung banar. Ya, nah, itu bahasa Hadramaut, bahasa Arab nang di Hadramaut, kampung di kita, nang asli banar. Yah nah, untung banar. Yah nah, untung banar. Yah nah, untung banar. Tiga kali dibuliki. Apa keuntungannya? Bisyafa'ah minal mukhtar fi yaumil qiyamah. Dapat syafaat baginda Rasulullah Rasulullah di negeri akhirat. Di saat para nabi, pian datangi Nabi Adam, "Nabi Adam, tulungi ulun, bari syafaat." Kada kawa, ujar Nabi Adam. "Aku ada baisi kesalahan semasa hidupku. Apa kesalahanku? Aku kada maasi sudah ditamati oleh Allah Ta'ala untuk jangan memakan buah khuldi. Aku maasi lawan Allah Ta'ala. Aku kada menuruti apa ujar iblis. Tetapi ketika itu dibisikkan oleh Siti Hawa pasanganku, takluklah jiwa laki-lakiku." Jadi mulai zaman Nabi Adam jua lalakian ni pamatinya babini. Bujur kah? Bujur kah? Bujur kah? Bubuhan nang mambujurakan ni bubuhan nang suah galau. Datang kepada Nabi Ibrahim, ujar Nabi Ibrahim, "Aku kada kawa menolong, sabab aku pernah mahalabiu di dalam dunia." Pabila mahalabiunya? Katika Nabi Ibrahim membelahi berhala nang mengelilingi Ka'bah. Ditinggali sidin seikung berhala nang paling ganal, kapak nang bakas sidin membelah berhala digantung sidin ka panggulu berhala nang paling ganal. Begitu ditakuni oleh orang-orang pada masa itu, "Siapa nang membelah?" "Aku kada tahu," jar Nabi Ibrahim. "Takuni berhala nang ganal nang menggantung kapak di gulunya tu, Tuhan bubuhan ikam kalo." Nah, kada kawa, ujar Nabi Ibrahim, karena satu kesalahan mahalabiu itu aku kada pantas memberi syafaat. Datang kepada Nabi Musa, kada kawa, ujar Nabi Musa, aku pernah kada puas, aku handak banar batamuan lawan Allah Ta'ala, seolah-olah aku kada yakin bahwa Tuhan itu memang benar-benar ada, kada kawa aku memberi syafaat. Lalu siapa nang di dunia itu di tengah-tengah umat berteriak, "Ana laha, ana laha, ana laha." Aku nang kawa, ujar Rasulullah, memberi syafaat. Aku nang kawa, aku nang kawa. Mulai dalam dunia urangnya nang pian sanjung-sanjung ni siang malam memilih hidup tersiksa, kada batimbun makanan, kada batimbun harta, memperhatiakan umat nang pada zaman itu. Nang kita ini masa setelah sidin kada pernah tetamu lawan sidin, kada pernah ditamui oleh sidin, diganang sidin, dirindui sidin, dicintai sidin, didoakan sidin, diperhatikan sidin. Kada batamuan di dunia, di akhirat kena, ketika pian abut meminta pertolongan, kada kawa, amal pian rusak karena keangkuhan, ibadah pian rusak, Rasulullah nang berteriak di tengah-tengah urang banyak. Di saat pian panik mencari pertolongan, Rasul mengatakan, "Ana laha, ana laha, ana laha." Ujar para malaikat, "Pernahkah ikam di dunia membantu Rasulullah?" "Kada pernah, karena ulun kada sejaman." "Mana catatannya?" "Buka." "Tetapi ulun pernah menghadiri maulid di Masjid Al-Hidayah pada tahun 1443 Hijriah. Lahir dari hati ulun nang paling dalam mengimani, mengharapkan akan syafaat Rasulullah." Maka ujar malaikat, "Selamat, ikam ada baisi catatan bahwa ikam diberi syafaat oleh kekasihnya Allah, yakni baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Alhamdulillah, mana sudah takumpulan, kampung babarkat, hidup kita babarkat, doa kita diijabah oleh Allah, hasil panen berlimpah ruah itu berkah. Kampung kada ditembaki urang, kada diserang urang, kadada terjadi peperangan, itu rahmat dan berkat. Syukur alhamdulillah. Lewat mana? Lewat lidah kita bersolawat kepada Rasulullah, kemudian hidupakan sunnah-sunnah Rasulullah. Masjid sing ganalan, jangan sampai diulah kaya gereja seminggu sekali, hari Jumaat aja hanyar hibak. Hari-hari biasa manusianya sakampung 1000, 2000, 3000 penduduknya, sembahyang magrib sesak aja kada hibak. Begitu sembahyang isya tatinggal balalimaannya. Pas sembahyang subuh tatinggal pemborong di masjid ini. Siapa pemborong? Sidin nang bang, sidin nang komat, sidin nang jadi imam, sidin nang jadi makmum, sidin jua nang kada sawat tuntung sembahyang bulik. Mauk di sidin ni hari-hari aku sorangan aja. Pemborong ngarannya, kasihan. Jangan sampai kita baulah masjid tetapi menjadi nang disebutkan oleh baginda Rasulullah. Apa nang disebutkan oleh Rasulullah? Kata baginda Rasulullah, akhir zaman mendekati kiamat, rumah ibadah bermegah-megahan, tetapi kemakmuran isinya kadada. Nah, kenapa jadi mandam? Iya, ditembak habis kita sakampungan. Ulun kada katuju banar. Ganal kita beisi masjid, tapi urangnya bejamaah kada tapi kawa, kada tapi hakun. Coba lihati urang tuha kita bahari, baulah masjid kangangalihan. Pian suah lah melihat nang urang-urang tuha bahari nang zaman 70 tahun, 100 tahun nang bahari? Suah lah pian melihat? Suah lah? Hah? Mun pian kada suah, ulun pulang. Nang hanyar 40 labih-labih ni ja baumur kada tahu. Cuma kita mendangar, artinya dari kisah nang tatuha-tatuha, ya Allah, andaknya zaman bahari tu sembahyang bejamaahan, zaman penjajahan. Bakumpulan urang nang tuha-tuha baramu kayu, membangun masjid, membangun langgar, kadada tahu di urusan duit. Sorangan memikirakan, bagotong royong sama-sama, atapnya bisa aja nang miris bila hari hujan, sakadar asa jangan kapanasan kaanginan aja. Tatapi takumpulan aja urang di masjid, bubuhan nang zaman perang. Kita nang wahini zaman merdeka, bacari kadada nang mahaur, cuba turuti urang bahari. Jam 11, setengah 11 sudah naik pada pahumaan. Wayah ini, ya Allah, hari Jumat, qomat sudah Bilal, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sambahyangan, hanyar maangkat takbir imam, masjid masih kawa main bola lagi. Bujur lah. Di sini alhamdulillah kadada. Ulun di daerah kota ada, ulun kada manyambat kotanya, banyak. Salah satu kota ulun ada nang subhanallah jar ulun ni, kadada nang tahunya urang, di situ masjid terbesar se-Asia Tenggara. Ada terbesar se-Asia Tenggara itu di wilayah kita di Kalimantan Selatan sini, cuma ulun kada manyambat kotanya. Masjidnya sederhana tapi luas, terbesar se-Asia Tenggara. Kenapa jadi terbesar? Sembahyang Jumat kada hibak, jadi julun ini masjid terbesar se-Asia Tenggara. Ayo. Luar biasa begitu membangun, wani bahujan, wani bapanas, wani bapintaan di tangah jalan, lawan nang apa nang tatanggukan iwak wani membangunnya, alhamdulillah dikerubuti mudah haja. Tetapi maisiinya, ingat, jangan sampai kita membuat parut Rasulullah kempeng. Kenapa? Karena Rasulullah sakit hati melihat umatnya kada menghidupkan sunnah-sunnah sidin. Sunnah itu sidin hidupkan bukan perkara tentang sidin minta hormati, bukan soal sidin minta muliaakan. Akan tetapi menghidupkan sunnah Rasulullah sembahyang berjamaah, menghidupkan sunnah baginda Rasulullah memakmurkan masjid, menghidupkan sunnah baginda Rasulullah Quran dibaca, sholawat dibaca, ni kada. Wayah ini lain zamannya, urang naik ke rumah beelang kadada lagi, nang ada latihan diisi peuduan, di mana ulun umpat beudu. Eh, silakan. Naik tuntung baudu, adalah pian baisi Quran, ulun handak mangaji. Nah, hadang dulu jar. Sajadah semalam di mana yo aku maandak? Urang Islam. Kurang-kurang tambah ditakuni urang, ka mana kiblat sembahyang rumah pian? Hadang ka mana yo aku kada ingat jua, aku sudah terakhir tahun 2001 semalam sembahyang. Sajadah kada bisi, kiblat kada tahu, Quran sakali mangaluarakan, alhamdulillah ada. Tapi begitu diungkai Al-Qurannya begambar wayang Semar. Di mana nih, ujar Departemen Agama, kadada kami menambitakan nang kulit Quran ini nah, nang sampulnya ini gambar wayang Semar, sakalinya napa, gendang lawang. Saking kada suah dibaca lagi Al-Quran. Wayah ini zamannya napa? Hanyar naik ke rumah, baluman lagi tabuka lawang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Syukur jua, assalamualaikum. Begitu naik, adalah pian anu bisi kabel mencis HP. Kisan HP nang diurus. Bujur kah? Bujur kah? Nah, kenyataannya. Jadi hari ini kita berkat memperingati Maulid, amun keindahan, kebagusan, kebaikan Rasulullah, rupa sidin, akhlak sidin, tutur kata sidin, kada kawa lagi dibicarakan, kada ada tandingannya, sempurna. Tapi ketika kita berkumpul di sini mencari rahmat Allah, meningkatakan iman dan takwa, kita bertafakur, taungkaian. Nah, ini kekurangan kita. Artinya ulun kada menembak pian, ini ulun nang utamanya. Nang kena naik ke rumah urang, kawa kah umpat mences HP. Kada ada nang betakun mana Quran, kada. Nang sudah perkara urusan dunia, ya Allah, kada ingat digaring. Sudah nang penyakit jantung toh, perkara urusan dunia, ya tunggu bangun. Anu jar urang, anu, aku handak batukar banih ikam, ampat tongkang manukar banih ikam. Marah penyakit jantung, babangun mendangar urang batukar banih ampat tongkang. Begitu sudah urusan agama, ya Allah, macam-macam, sakit parut lah, kapala hanyut, asam urat naik, kolesterol tinggi, macam-macam. Sudah giliran bamaulid, ya Allah, penceramahnya lalambat datang. Di sini kada ada gitu. Kada ada kejadian gitu. Ya, apa? Rasulullah bahari membela kita siang malam, nah, baatur strategi pulang. Rasulullah bahari membela kita, memperjuangkan kita supaya selamat dunia akhirat, nang dipertahankan agama Allah Ta'ala, nang kita nikmati saat ini nyaman banar. Kita kada kawa menandingi urang nang masa zaman Rasulullah, sudah kada kawa, setidak-tidaknya jangan koler. Rasulullah berjuang dengan darah siang malam memikirakan kita. Kita pernah jua kah nang seharianan dalam seumuran tu kaganangan lawan Rasulullah? Pernah lah? Pernah kah? Pernah jua kah? Kada suah kita mangganang lawan Rasulullah. Lalu pantaskah kita nih? Kita nih pantaskah handak betatai lawan Rasulullah dalam surga? Pantaslah? Pantaslah? Belum pantas. Nah, artinya dalam banyak kekurangan ini, kita berusaha dan berupaya untuk terus makin hari makin memperbaiki diri. Ya Allah, biasanya aku kada tapi panaguran ka urang. Panaguran pang ramah-tamah, murah senyum. Ya Allah, biasanya aku kada tapi bisa begaul di kampung, turun ka urang betahlilan, baurunan yasinan. Turun pang ka urunan yasinan. Ya Allah, ulun biasanya kada tapi bisa sumbahyang bajamaah, sumbahyang pang turun ka masjid. Ai, ulun ni Bib ai marasa asa kada pantas. Ai, kadada istilah kada pantas. Allah Ta'ala tu dari awal sudah menjelaskan bahwa kita ni dasar hina. Biar kita banyak ilmu, banyak amal, banyak ibadah, tetap ketika di hadapan Allah Ta'ala kita ni hina. Jadi pabila mahadang kita mulia, hanyar pantas menghadap Allah Ta'ala. Ulun barat Bib ai lagi kada tabiasa. Datang dulu ka masjid, biar kada sembahyang, bawa guring di masjid. Jadi bila ada nang buntat-buntat datang ka masjid, guring, jangan ditagur, biar Allah kena memberi hidayah lawan inya. Bubuhan nang buntat aja lebih. Biar nang kada buntat gin, mun handak guring di masjid, guring. Kada apa-apa, asa jangan bakamih di masjid. Ya Allah, sedihnya hati ulun hari ini, di saat hati ulun sangat bergembira luar biasa. Begitu gembiranya ulun kita menyambut siang malam ulun tetamu, ya Allah, syukur alhamdulillah peninggalan para wali dan guru-guru kita banyak di sini. Kita kemana aja, nah, bila bulan Maulid, oh, luar biasa, datang ke sini kita orang memperingati, datang ke sini orang merayakan. Gembiranya hati ulun. Lalu apa nang maulah ulun hati hari ini agak sedih di pinggiran ni? Nang maulah ulun sedih yaitu tadi makanannya tu nang kelihatan bantal aja. Asa rawan ulun melihat, ya Allah. Nah, tahu am imbah ulun nang babuat ke dalam motor ni, kalau pina ada nang dua tiga karung tu, kira-kira itu gembira banar hati ulun, luar biasa. Allahu Akbar. Kira-kira cukup gin dulu lah, insya Allah artinya ini membawa manfaat, kawa kita memetik hikmah, bukan karena ulun nang berbicara, tetapi karena nang kita bicarakan ini adalah sosok baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulun bukan ahlinya, ulun cuman sekedar menyampaikan, menceritakan, membukaakan, mengulang-ulang, memutalaah lawan sejarah. Tapi kita bersama-sama di sini bertafakur sambil berdoa, mudah-mudahan kita kawa menuruti Rasulullah. Kada mungkin kita kawa menuruti berataan, setidaknya ada satu nang sedikit, nang paling kecil, nang istiqamah kebaikan Rasulullah itu kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin, Allahumma amin. Sekali lagi, ulun terima kasih banyak lawan pian. Minta ampun, minta maaf, minta ridho halal dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan insya Allah kita berataan dimatiakan oleh Allah dalam keadaan husnul khatimah. Karena Rasulullah menyebutkan, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Barang siapa orang akhir kalamnya mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka pasti matinya masuk dalam surga. Cuman bila banyak dosa, neraka dulu. Jadi jangan berbuat dosa, kita berupaya menjaga amanah Allah. Sekali lagi, kalam billahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sejuta ribu kada apa-apa. Ikhlas. Itu aja. Ampun maaf, billahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma nawwir qulubana wa nawwir qulubahum bi nuri hidayatika kama nawwartas samawati wal arda la yajma'u ba'daha abada. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah ya Allah, wa husnul khatimah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala ali sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita salat dulu. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Di mobil, di mobil. Ambil ini.